Omosubati Evelyn Nyabate korwa ase ekenyoro kia Moneke, Kitutu Chache South, oyio omogaka oye asiretie obogima bwaye emiaka ebere yaetire, nigo are nekia kogokera na iga magega yokobwatokerwa eng'ombe nomwemusia bwe ward ya Township omosike Duke Masira. Koreng'ana neamate yaye nigo yagokeire ogoikeranigwa kweira eyio, egento batebire kerache gokonya abana abake abwo batigetwe ase omochie oyo. Omwana one agachire okorokwa Evans Momanyi, ekero akwa, engaki ya amatanga, abairi bagacha na abasani na omoemusia agacha, akarwa rende aga akaria eira akanyora omwana oyo one gakwete agatiga omwana ebisinini, agatiga amorito are, bono omorito omwana naende oboirwe bono bwa emiaka ebere mpaka bono moigwete nabwate ebing'werere. Lakini bono egento akorire amasikani omoire eng'ombe omwana one oroche oyo na omwana omoke. Tiga ekonye esarare, esukume abana baria bagende esukuru. Omoisimigwa omoisimigwa Duke Masira natete ne natebete nkocha are kong'a eng'ombe ensire, oikeranirie eira atebete, nkoakera omoisimigwa mbuya mono, asesenigwe naende taremerwe amatuko onsi, naende atware omoyo oyio oyio. Omogaka one are korokwa Evans Momanyi, Echangamoto nere ororo, lakini maisha ni kuvumilia tu. Mbuya mono ase egasi akorire, agenderere na omoyo oyio oyio, akonye abande. Nabo egonkonya nyore yamentekire, nsomere nonya na abana. Bono egento nkoranderia omwana oyo iga omoemusie ng'a mbuya mono, tiga atware omoyo oyo iga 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 iga, naende akonye abande, naende tare. Na gokorera omwancho omorigereria omosae oyomo oyio okageire koba omoibi bw'etugo, nigo abekwa biara nabarundia be chipigipigi ase chinsemo chia Kenyanya.